We want to welcome you for this particular service, and God bless you. And I hope that you have had a splendid week in the presence of the Lord. And of course, we are very much in exciting times. Others might be saying that we are going through a pandemic and that things are a bit difficult, but this is not so, because God says that He will never leave us nor forsake us. And these are the times that we have that assurance that God is with us each and every step of the way. And so He says again that though you walk through the shadow of death, I will not fear no evil. That's David proclaiming that as long as God is with us, we might be going through this shadow of the pandemic, the shadow of death, which is this pandemic, but God is ever present with us. And so we are living in very exciting times. Is it not such a gratifying thing that between you and me, we are very much alive today? Yes, we might have lost some of our loved ones, but all hope is not lost, as we know that God is the author of everything else. He's the Alpha and Omega of life. And this is the same God that we want you to enjoy this morning as the word of God is being proclaimed. So we want to say, look up to Jesus, the one that perfects your faith. Don't look up to men, don't look up to the pandemic, but look up to Jesus. And it's exciting times. So as Victory Fellowship family, we invite you to sit down, relax, open up your Bibles, and make sure that you do have your notepads so that you can capture the word of God throughout. And so we want to thank you so much. If you are tuning in on our Facebook page, it's at Victory Fellowship BYO. So we'll repeat that again, at Victory Fellowship BYO. So you enjoy the listening. And of course, we are also on the YouTube channel. And so you can get us there. You can also hit us in as many on messages. And so make sure that you are relaxed at home and that you hear the word of God nice and clearly. God bless you. And let's make a date not only this week, but the following Good morning, brethren. Depending on where you are, good evening, good afternoon. We welcome you to join us for our online service, Victory Fellowship. Me and my friend here will be sharing a couple of songs that have been on our hearts during the lockdown. So be blessed, and don't forget to subscribe and share and like our page. Good day. Thank you, thank you, thank you, Minister. Thank you, viewers all over the world. Please join us this morning as we worship our Lord and Savior, Jesus Christ. I'm just reminded my favorite scripture in Psalms 139 says, "Where can I go from your presence, Lord? If I make my bed in hell, you are there. If I take the wings of the morning, you are there. If I go down to the uttermost parts of the sea, there your hand shall lead me. How vast are your thoughts towards me?" Please join us this morning as we worship the Lord. I wanna sit at your feet, drink from the cup in your hand, lay back against you and breathe, feel your heartbeat. This love is so deep, it's more than I can stand. I'm melting your peace, it's overwhelming. I wanna sit at your feet, drink from the cup in your hand, lay back against you and breathe, feel your heartbeat. This love is so deep, it's more than I can stand. I'm melting your peace, it's overwhelming. I wanna sit at your feet, drink from the cup in your hand, lay back against you and breathe, feel your heartbeat. This love is so deep, it's more than I can stand. I'm melting your peace, it's overwhelming. I wanna sit at your feet, drink from the cup in your hand, lay back against you and breathe, feel your heartbeat. This love is so deep, it's more than I can stand. I'm melting. Drink from a cup in your hand. I wanna sit at your feet. Lay back against you and breathe. I wanna sit at your feet This love is so deep. and feel you and feel your love, Lord. Love is overwhelming. I wanna sit at your feet. I wanna sit at your feet. I wanna sit at your feet. Drink Lord. from the I do. cup in your hand. Lord, hear you speak to me. Lay back against Lord, you and hear you breathe. whisper to my spirit. Speak to me. Speak, oh to Lord, me. speak, oh Lord. Speak, oh Lord, speak, oh Lord, speak, oh Lord. Lord, we wait on you, we wait on you, we wait on you. We wait on Lord, you. we wait, We wait on you. we wait, we wait, we We wait. wait on you. This love is So deep. It's more than I can stand. I'm melting your We'd like to welcome all our viewers from all over the world. And thank you so much to the worship team for that wonderful song. Welcome, viewers who are following us and liking us on Facebook and also liking us and following us on YouTube. We welcome you to today's service. We hope and trust that you'll be blessed as we give you the living word without compromise. Be blessed. Father, in the mighty name of Jesus, we come to you this morning with thanksgiving in our hearts for the gift of life. Thank you, Father, that as we come before your throne of grace this morning to speak your word to your children, thank you for your boldness and your courage over your men servant today as he delivers what you have spoken to his heart. Thank you, Father, that you have anointed him to preach the gospel without compromise, to set the captives free and to heal the brokenhearted and to set free those, Father, that are bound by fear and doubt even during this time of this pandemic. Lord, we surrender everything into your hands. We glorify your mighty name, for it is mighty to serve. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Greetings as well. Siyalibingelela njalo. It's wonderful to be here Kuhle ukuba lapha and to share today. lokuthi sichumayele namuhla. Last week we saw Iviki ephelileyo sibonile and we looked and saw how we handle things when the bottom falls out. Sibonile njalo sahlolisisa ukuthi impilo siyikhangela njani uma esingathi isisiwela. I trust you were challenged. Ulethemba lokuthi laba lengqobe. So this week I want to continue in that theme, Namuhla njalo sizaqhubeka ngaleyo njongo. and I've entitled my message, Isihloko sendaba namuhla It's Okay to Ask for Help. kulungile ukudinga uncedo. And so we want to read James chapter 1, verses 5 to 8. Sizabala kuJacob wokuqala indima 5 kusiya ku8. If any of you lacks wisdom, let him ask God, who gives generously to all without reproach, and it will be given him. But let him ask in faith with no doubting, for the one who doubts is like a wave of the sea that is driven and tossed by the wind. For that person must not suppose that he will receive anything from the Lord. He is a double minded man, unstable in all his ways. When life closes in on us Uma impilo sokungazathi iyasivalela and we are hurting and the bottom falls out, njalo sisebuhlungwini engazathi lempilo layo isisikhalala we often respond in selfish ways. Sijayele ukuyikhangela impilo ngendlela thina esibona ubuminamina bethu. We will ask God, Sizambuza uNkulunkulu. Why me? Indaba kuyimi. Or why is this happening to me? Kumbe indaba lokhu kusenzakala kimi. Or when will I get through this valley? Kumbe ngizaphuma nini kulesi sigodi? Or when will this end? Kumbe kuzaphela nini lokhu? And if there's nothing else to say, Kumbe nxa usuphelelwe ngembuzo, we'll continue to say, why? Siyaqhubeka silokhu sibuza ukuthi indaba, indaba, What's the indaba. Reason or the purpose for all of this? Isizathu lenjongo into yonke leyi kuyini? You see, most of us think and pray like this, Isikhathi esiningi iningi lethu sicabanga ngaleyi ndlela. But not many of us go to the Lord saying, Kodwa iningi lethu asihambi sisiya phambi koNkulunkulu sisithi, Lord, I'm hurting. Sisithi Nkulunkulu mina Lord, I'm in a ngisebuhlungu. Bad place. Mina ngisendaweni embi. It's difficult. It's hard. Kunzima The kubuhlungu. Valley is deep. Isigodi sona The siyatshona. Fire is hot. Umlilo wona uyavutha. You see, we don't approach it like that. Asikukhangeli ngaleyo ndlela. We don't go to the Lord Asihambi thina enkosini with the idea, I need wisdom. Silomcabango wokuthi hayi ngidinga And Lord, ukukhalipha. I need your help to understand what is happening in my life. Kumbe nkosi ngidinga ukuzwisisa ukuthi kuyini okwenzakalayo empilweni yami. Lord, I need your wisdom Nkosi ngidinga ukukhalipha kwakho so I can grow and get through this hard place. Ukuthi ngikhule njalo ngiphume kule ndawo enzima. James is writing to hurting believers. UJakobe yena ubhalela laba abazwa ubuhlungu. They are struggling because of their faith. Bathwele nzima ngokholo lwabo. And some of them are struggling with their faith. Abanye babo njalo bathwele nzima ngokholo lwabo. They need help. Badinga usizo. And James has just told his readers in verse 2, UJakobe yena setshelile abafundi bakhe kuvesi 2 count it all joy, ukuthi wobani lentokozo, my brothers, when you meet various trials, bafowethu uma lingena phakathi kobunzima, or you meet trials of various kinds. Kumbe lingena ebunzimeni obutshiyeneyo. Then he goes on, Eqhubeke siya phambili. And the reason why Isizathu we've got to ngesokuthi approach this with joy ukuthi indaba sikukhangela sizikhangela lezo and nkinga rejoice ngentokozo ngokuthokoza is found in verses 3 and 4. Sithola thina kundima 3 lo 4. For you know that the testing of your faith Ngoba liyakwazi ukuthi umhloliso wokholo lwenu produces steadfastness. Izabisa khona ukuqina. And let steadfastness have full effect, Ukuqina lokhu khona akube ngokugcweleyo that you may be perfect and complete, ukuthi libe ngabapheleleyo lacking in nothing. Lingasweli lutho. You see, James has just explained all of that. UJakobe yena sekuchazile konke lokhu. We don't like suffering, Asithandi thina ukuthwala nzima. But if we are saved, Kodwa uma if we sisindisiwe, love the Lord, uma siyithanda inkosi and we believe, njalo sikholwa, God can use our trials uNkulunkulu engasebenzisa ubunzima lobu to mature us, ukuthi asikhulise, to teach us, ukuthi asifundise, to develop us into the image of Christ. Ukuthi thina asiyenze sibe yilabo abafana loKristu. Of course, our trials are hard, Yebo ye inkinga zakhona zinzima, but they have a purpose kodwa azilenjongo and they have a meaning. Njalo ziloku We are not zilezinto ezibambekayo. Alone in our circumstances. Asizodwa phakathi kwalezo kwalokhu bunzima. God has a plan to develop us. UNkulunkulu yena ulenjongo yokusikhulisa. And that plan includes the presence of trials in our lives. Injongo leyo yona iphathelane lenkinga lezi esizikhangelayo esibhekene nazo empilweni zethu. However, knowing the truth does not diminish our desire to know why. Kodwa ukuba lazi lelo qiniso akusikho ukuthi akumelanga sibe kwazi ukuthi indaba. Why we are hurting. Indaba thina sisizwa ubuhlungu. And it does not make the trials we face any less difficult. Njalo lokhu ukuba kwazi akuyenzi ukuthi zona inkinga zona zibe lula. So, what do we do when we find ourselves in the midst of our pain and trial? Siyenza ntoni uma sesizithola siphakathi kwalezo nkinga lalobo buhlungu? Where can we find help when we are hurting? Siluthola ngaphi usizo uma thina sisizwa ubuhlungu? Where can we go to get an answer to what we are facing? Singaya ngaphi ukuthi sithole yona impendulo kulokhu okusikhangeleyo? There is help for you. Usizo lukhona. If you want it, of course. Uma wena uludinga. There is a resource from which we can draw strength and direction. Kulomthombo lapho esingathola khona usizo lwangikhona when life gets tough nxa impilo yona isinzima, and the bottom falls out nxa impilo singathi sisikhaleni and the answers are hard to find. Njalo le mpendulo zingathi zinzima ukutholakala. Let me go to my first point. Umcijo wokuqala. And point number one is a word about wandering. Ibala ilizwi lokuba ngumuntu lwana ongahlalisekanga. Being curious to know. Ukudinga ukuba kwazi. James chapter 1, verse 5. UJakobe oqala ivesi ngo5. There we read, Siyabala "If any of you lacks wisdom, nxa kulomuntu ongela ukukhalipha, let him ask God, akacele kuNkulunkulu, who gives generously to all without reproach, yena onika okudlulisileyo engela kubambele and it emuva, will be given him." uzakuphiwa. This verse is often pulled out of its biblical context Leyi vesi yona ijayele ukukhitshwa kulokho okuyikho khona embhalweni and is used as a blanket promise from God to give us wisdom. Leyi ivesi isetshenziswa ukuthi uNkulunkulu uyasinika nje ukukhalipha kungela mbadalo. But in reality, Kodwa iqiniso, this verse is a promise to help us when we find ourselves in circumstances which are difficult. Leyi vesi yona iyivesi elesithembiso yokusisiza kuma sesiphakathi kwenkinga, difficult to endure and which seem impossible to understand. Ubunzima obokuthi ubumele njalo ukuthi ubuzwisise. You see, there are times Kulezikhathi when we wonder what is happening lapha esizibuza khona ukuthi kuyini okuyenzakalayo and why it is happening. Njalo indaba kusenzakala. This verse is a promise to hurting and struggling believers. Leyi vesi iyisithembiso kulaba abazwa ubuhlungu njalo abathwele nzima There is abakholwa. help Kulosizo when we are broken, uma thina sidabukile, beaten, sichayile, confused, sididene ingqondo, and hurting. sisizwa ubuhlungu. Verse 5 Ivesi 5 opens with this phrase: ivula ngalowo mutsho, "If any of you lacks wisdom." uma kulalowo yena ongela kukhalipha. The word "lack" Lokhu kuswela means to be destitute kuthi kuba ngulwana umuntu oswelayo or empty of something. kumbe ungumuntu lwana ongela lutho. What we often lack Ethina esikuswelayo isikhathi esiningi is what James calls wisdom. uJakob yena ukubiza esithi ukukhalipha. So, what is wisdom? Kuyini kathi ukukhalipha? The dictionary defines it as Incazelo yona ichaza isithi the soundness of an action yisenzo osenzayo esipheleleyo or decision with regard to the application kumbe isinqumo osenzayo ngento oyenzayo of experience and knowledge ngalokho odlula kukho njalo okulolwazi ngakho and good judgment. Lokuwahlulela okuhle. A person can be educated Umuntu engabe efundile and intellectually advanced yena elokuqeqesha okuphezulu and still lack true or real wisdom. Kodwa eswela yena ukukhalipha uqobo. Let me put it to you like this: Useza kufaka ngale ndlela. Life should have taught us Impilo yona kumele ukuthi ngathi ayisisifundisile smart people make stupid decisions. Ukuthi bona abantu bona abahlelekileyo labo bayenza izinqumo ezilobuphukuphuku phakathi. Our politicians, Bona abakumapolitiki, celebrities, laba bona abangathi bayaziwa, scientists, laba abafundileyo and other high profile people labanye abantu laba esibakhangeleleyo abaphezulu are often well educated bona bafundile, and intelligent, baqeqeshile, yet they display a profound lack of wisdom. Kodwa bayatshengisa ukuthi lokukhalipha kwakhona akukho. On the other hand, Ngesinye isandla, there are many people kulabantu abaningi who possess average education. Abalokufunda lokhuyana okuphakathi laphakathi. They're simple people Ngabantu nje living abangajayelekileyo ordinary lives, beziphilela nje impilo yabo, yet they make right and good decisions kodwa bona bathatha izinqumo eziqondileyo almost every day insuku zonke based on their knowledge and experience in their world. Bathatha izinqumo lezi ngalokhu bona abadlule kikho lalokhu abakufundileyo empilweni zabo. I think of my grandparents. Yena ucabanga ogogo bakhe. They weren't educated, Bona babengafundanga, but they were wise. Kodwa bona babelokukhalipha. We might say that they had a lot of common sense. Bona babelokuzwisisa okujayelekileyo. Common sense is something missing in our society. Thina lokhu kuzwisisa lokhu sokungathi kuyaswelakala empilweni zethu. And I believe that it is the essence of wisdom. Yena uyakholwa ukuthi lokhu kuyisisekelo sokukhalipha. If wisdom isn't just knowledge, what is it? Nxa ukukhalipha lokhu kungasokulwazi kuyini? The dictionary defines wisdom as Ingcazelo yena ithi ukukhalipha yilokhu: the knowledge of what is true or right coupled with just judgment as to action. Lulwazi lokuba kwazi into eyiyo eliqiniso njalo ube lokuwahlulela khona okulempumelo elesenzo phakathi. That's the second definition of the word wisdom. Yingcazelo yesibili leyo ngebala lelo lokuthi ukukhalipha. So, wisdom is knowing the truth Ukukhalipha khona yikuba kwazi iqiniso and having the will to act on that knowledge in a proper fashion. Njalo lokuthi ube lolwazi lokuyenza leso senzo. A.T. Robertson, U-A.T. Robertson, the Bible commentator, lo oyi-Bible commentator, says wisdom is uthi khona kukhalipha yilokhu: the practical use of knowledge. Yikuyenza ulutho olwaziyo. So, in plain words, Ngendlela nje ezilula, it is just common sense. Yikuba kwazi ulutho. I would hasten to point out this fact. Uzatshesha ethi lowo mcabango. I'm not talking about wisdom as the world defines it. Asikhulumi thina ngengcazelo yokukhalipha okukubonwa ngumhlaba. We are talking about believers Sesikhuluma lapha thina who are ngabakholwa struggling bona laba abathwele nzima and who are looking for answers to their problems. Laba abadinga khona impendulo kuleyo nkinga abakiyo. I'm not talking about human wisdom. Asikhulumi thina ngokukhalipha I'm kwenyama. talking about spiritual wisdom here. Sikhuluma thina ngokukhalipha kukamoya. The kind of wisdom that James is talking about. Lokhu kukhalipha okukhulunywa nguJakobe. So, where does this spiritual wisdom come from? Kanti lokhu kukhalipha kukamoya khona kuvele kuvela ngaphi? One thing is certain: Okuyikho kuliqiniso this kind of wisdom does not come from man. Yikuthi ukukhalipha lokhu akusuki emuntwini. Man is empty of this kind of wisdom Umuntu kalakho lokhu and he kukhalipha cannot produce it within himself. njalo laye kakwanisi ukuthi yena akuyenze lobu The kukhalipha. wisdom we are considering Lobu kukhalipha thina esikukhangeleyo has only one source, khona kulomthombo omunye. And that source is the Lord. Lowo mthombo nguNkulunkulu. Let's go over to Job Asikhangeleni uJobe and just consider him for a moment. sike simcabange okwemzuzwana. Job, who suffered more than most, UJobe yena owadubekayo ukudlula wonke umuntu, finally understood, yena waba lesiqiniselo or he understood that he could never comprehend waba lokuzwisisa ukuthi yena kasoze kubambisise or konke endure the struggle he faced apart from understanding kumbe lokuthi ukumelana lolobu bunzima adlula kukho ngaphandle kokuzwisisa that could come to him from God. Lokhu kuzwisisa kwabuya kuvela kuNkulunkulu. So Job said, UJobe yena wathi, "But where shall wisdom be found? Kanti khona ukukhalipha kungatholakala ngaphi? And where is the place of understanding? Njalo ingaphi indawo yokuzwisisa? Man does not know its worth, Umuntu yena kakwazi igugu and it's lakho not found in the land of the living." njalo lokhu akutholakali emhlabeni wabaphilayo. The deep says, Okutshonayo khona kuthi, "It is not in me." Akukho kimi. And the sea says, Lona ulwandle luthi, "It is not with me." Ulwandle luthi lami akulami. It cannot be bought for gold, Akuthengwa khona ngegolide and silver cannot be weighed as its price. Njalo lesiliva yona angeza kiqathaniswe layo nentengo yayo. It cannot be valued in gold or in the gold of Ophir, Angeke wena ukuqathanise leli legolide lese-Ofa the precious onyx or sapphire. Kumbe leli gugu ele-onyx kumbe isafire. Gold and glass cannot equal it, Igolide lona lembodlela yona akungezake kulingane lawo nor can it be exchanged for jewels or of fine gold. Njalo ngezake wena utshintshanise khona langegolide lakunye lokho okuligugu. No mention shall be made of coral or of crystal. Asoke thina sikhulume ngecoral noma le-crystal. The price of wisdom is above, Intengo yokukhalipha yona iphezulu, above pearls. Iphezulu kudlula lawa amatshe aligolide. The topaz of Ethiopia cannot equal it, Noma le topaz yaseTopiya yona angezake yona nor can it be ikulinganise. Valued in pure gold. Angezake wena ukulinganise legolide. From where Kusuka nga then does wisdom Ukukhalipha come and where is the place of understanding? Ukukhalipha khona kuvela ngaphi njalo lokuzwisisa khona indawo yakhona ingaphi? It is hidden from the eyes of all living Lokhu kufihlwe kumehlo wonke kwalaba abaphilayo and concealed from the birds of the air. Njalo lakho kufihlelwe lazo inyoni ezisemoyeni. Abaddon and death say, I-Abadoni lokufa khona kuthi, "We have heard a rumor of it with our ears." Thina sike sezwa ngendlebe zethu. Gold understands the way to go, Ukuthi or uNkulunkulu God understands the way to go, uNkulunkulu uyazwisisa indlela yokuhamba ngayo and He knows its place. Njalo uyayazi le ndawo For He yakhona. looks to the ends of the earth Ngoba yena uyakhangela kumhlaba and wonke sees everything under the heavens. Ebone konke okungaphansi kwamazulu. When He gave it to the wind its weight and apportioned the waters by measure, Yena enikeza umoya khona isisindo sayo lawo njalo lamanzi lomqhele wawo. When He made a decree for the rain and the way of lightning of the thunder, Njalo watshela ukuthi izulu lona liyenza kanjani njalo lokuthi umbani wona uyenza kanjani. Then He saw it and declared it. Yena wakubona He wakutsho. established it Yena wakuhlelela and searched it out. Wakudingisisa. And He said to man, Wathi yena emuntwini, "Behold, nanzelela, the fear of the Lord, ukwesaba uNkulunkulu that is wisdom. Yikho ukukhalipha. And to turn away from evil Usuke wena ebubini is understanding." yikho ukuzwisisa. We've just read Job 28, verses 12 to 28. Lapha thina besibala uJobe 28 12 indima 12 kusiya ku28. The conclusion here: Isiphetho lapho ayilesi. The Lord is the source of our wisdom. Yena uNkulunkulu yiwumthombo wokukhalipha kwethu. Receiving the wisdom we need to face what is happening to us Ukuthola wena ukukhalipha ngalokhu wena ubhekane lakho begins with a proper understanding of who God is kusukela wena ekuzwisiseni ukuthi yena uNkulunkulu ungubani and that our help is found in Him alone. Njalo lokuthi usizo lwethu lusuka kuye yena kuphela. Wisdom is found in the fear of the Lord. Ukukhalipha khona kutholakala ekuyesabeni inkosi. To fear the Lord means to reverence Him. Ukuyesaba khona uNkulunkulu ukumesaba kulokumdumisa. We show that reverence by recognizing His position, Thina siyakutshengisa lokhu kumesaba ngokutshengisela ukuthi uNkulunkulu ungubani His power, lamandla akhe and by yielding to His plans for our lives. Lokuzinikela thina kunjongo yempilo injongo yakhe ngempilo zethu. Let's look at the scriptures again. Asikhangeleni njalo imbhalo. Psalm 111, verse 10. UmaHubo 111 ivesi ngu10. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ukwesaba inkosi yikho ukuqala kokukhalipha. All those who practice it have a good understanding. Laba abakwenzayo bona balokuzwisisa okungcono. His praise endures forever. Yena indumiso yakhe ihlala inaphakade. Proverbs 9, verse 10. Izaga 9 ivesi ngu10. The fear of the Lord is the beginning of wisdom, Ukwesaba inkosi yikuqala kokukhalipha. And the knowledge of the Holy One is insight. Lolwazi lwalo yingcwele kusemehlweni akhe. So when trials come, Uma zona inkinga and they zibuya will, njalo zizabuya, the path through the struggle lies in our submission to God indlela yobunzima lobu khona kusendaweni yokuziyehlisa kuNkulunkulu and to His will for our lives. Njalo le ntando yakhe empilweni zethu. When we submit to Him, Uma thina siziyehlisa kuye, we display faith in Him siyatshengisa thina ukholo lwethu kuye and a reverence for His authority over our lives. Lokumesaba kwethu empilweni zethu. Such reverence opens the door for the Lord to give us the wisdom, Lokhu kumesaba uNkulunkulu khona kuvula amasango the understanding, lokunika uNkulunkulu ukukhalipha the knowledge, lokuzwisisa and the ability to walk in what we know to be true njalo lolwazi lokuthi sihambe kulokho esikwaziyo okuliqiniso about Him, okuliqiniso ngaye about ourselves, okuliqiniso ngathi and about our situation. Njalo okuliqiniso ngomumo lo esiyabe sibhekane lawo. Only those who know God can have His wisdom. Labo kuphela abamaziyo uNkulunkulu bazaba lokukhalipha. And the only way to know God is through Jesus Christ. Indlela yokuba mazi yena uNkulunkulu kungoJesu Kristu. When we become God's children through faith in Jesus, Uma thina sisiba ngabantwana bakaNkulunkulu ngokholo lwethu kuJesu we Kristu, also become candidates for God's wisdom. Njalo thina sizaba yilaba abamiselwe ukuphiwa ukukhalipha nguNkulunkulu. Sadly, Kodwa okudanisayo, those who do not know God laba abangamaziyo do uNkulunkulu not know the source of true wisdom. abawazi umthombo wokukhalipha uqobo. They may have common sense, Bengaba lolwazi ye but they will okujayelekileyo, never possess true wisdom kodwa basoze bebe lokukhalipha khona okuluqobo if they are not a believer. uma bona You see, bengasomakholwa. this promise is not for them. Lesi sithembiso asosabo. We often lack this sort of wisdom Thina siyakuswela lokhu kukhalipha. when trials come. Uma zona inkinga We zibuya, become perplexed siba yilaba abadideneyo, confused. siba yilaba abangathi abasacabanga. We question his power, Siyadinga thina amandla akhe, His siwabuze, will. sibe sesibuzana njalo His lentando yakhe, goodness. lokulunga kwakhe, his word, lelizwi lakhe, and even his love. lothando lwakhe njalo siyalucabangela. We forget about his word to us. Siyakhohlwa thina ilizwi lakhe kithi. Like, count it all joy when you fall into diverse temptations. Ukuthi woba lentokozo noma wena ubhekana lenkinga eziningi. We forget about Siyakukhohlwa lokho. the trying of our faith is working patience. Ukuthi khona umhloliso wekhukholo lwethu kuletha khona ukubekezela. We forget about suffering's ability to make us Siyakhohlwa thina ukuthi lokho lezo nkinga zona ziyasiyenza perfect, entire, wanting nothing. sibe ngabantu thina abapheleleyo abangadingi lutho. So the question is, what do we do when we lack wisdom? Umbuzo usulapho ukuthi nxa wena uswela ukukhalipha uyenzani? James tells us clearly and plainly, UJacob yena uyasitshela thina ngokupheleleyo, let him ask of God. Cela kuNkulunkulu. The word "ask" means to make a request. Ibala lelo ukucela ukuthi khona wena hambisa isidingo sakho. So when we find ourselves struggling, Uma thina sesizithola silapha phakathi kwenkinga, obviously we must turn to God in prayer. Yebo ye kumele thina sikhangele kuNkulunkulu ngokuthandaza. The word "ask" is written in a tense Khona ibala lelo lokuthi ukucela which suggests a continual asking. Likhuluma isenzo esokulokhu senza ngokuphela kokuphela. The word is also a command. Njalo ibala leli lalo futhi liyisixwayiso. We are told to go to God in prayer, Siyatshelwa thina ukuthi thina siye kuNkulunkulu to seek His ngomthandazo. wisdom Sidinge thina ukukhalipha or kwakhe His word for our situation. kumbe ilizwi lakhe ngomumo lo obhekane lathi. We are to go on requesting God for the wisdom Kufuze thina siqhubeka sidinga lolu lwazi we kuNkulunkulu need in the situation. ngalokho esiyabe sikhangelane lakho. You see, this echoes what Jesus said in the Sermon on the Mount. Lokhu nje futhi kuyagcizelela kulokhu kwakhulunywa nguJesu yena esentabeni. Ask Cela, and it'll be given to you. uzaphiwa. Seek Dinga, and you will find. uzathola. Knock and Qoqoda, it'll be opened to you. Kuzavulelwa. For everyone who asks receives, Wonke ocelayo uzothola, and the one who seeks finds, lo odingayo uzathola, and the one who knocks it will be opened. lo oqoqodayo uzavulelwa. It should go without saying Lokhu kuyatsho nje kungela kudinga our situation should enhance our prayer lives. Ukuthi imimo yethu yena imele iphakamise imithandazo yethu. God possesses wisdom UNkulunkulu yena ulakho ukukhalipha and He is willing to share it, njalo yena uzinikela ukuthi asinikeze, but He expects us to ask for it. Kodwa yena udinga ukuthi thina silucele sikucele lokhu kukhalipha. He will not give His wisdom to the unwilling mind. Kasoke yena enika ukukhalipha kwakhe kulo ingqondo engayifuniyo. Here's how God put it to the nation of Israel. Indlela le yiNkulunkulu ayifaka kwabase-Israyeli. "For I know the plans I have for you," Wathi ngiyazazi mina inhlelo zami engilazo kini. declares the Lord. Iyatsho yona "Plans iNkosi. for welfare and not for evil, Inhlelo ezinhle hayi khona to give you a future and a hope. Ukulinika ithemba. Then you will call upon me and come and pray to me, Njalo lizabiza kimi libuye kimi lithandaze kimi, and I will hear you. Ngizalizwa. You will seek me and find me Lizangidinga lingithole when you seek me with all your heart." uma lingidinga lina ngenhliziyo zenu zonke. Jeremiah 29:11 to 13. UJeremiah 29:11 kusiya ku-13. So, what happens when we come to God to ask for wisdom? Kuyini khona okuyenzakalayo uma thina sibuya kuNkulunkulu sicela uncedo? James says UJakobe yena he uthi gives to all men liberally. uJakobe uthi uNkulunkulu unikeza wonke umuntu engela The kuthandabuza. word gives Ibalalele ukuthi means he ukunika constantly gives. ukuthi kuyenza mahlayana. The word liberally means Lokhu kunika okungela kubambeleka generously, ukunikeza without okuphumpumayo reservation, kungela khona ukudonsela with emuva singleness of heart. elengqondo enye. When we ask God for wisdom in our situation, Uma thina sicela uNkulunkulu ulwazi ngemimo yethu, God responds by pouring out his wisdom into our hearts and minds in abundance. uNkulunkulu yena uyasinikeza lokhu ukukhalipha ngokugcweleyo. He will teach us how to act Uzasifundisa thina ukuthi thina simelane njani and react lokuthi sikumele when njani those situations come. leyo mumo nxa ibuye empilweni zethu. When we come to God asking for wisdom, Uma thina sibuya kuNkulunkulu sicela ukukhalipha, James says he will give that wisdom. uJakobe yena uyatsho ukuthi uzasinikeza lokhu I kukhalipha. want to just read James 1:5 Ufuna sibale njalo uJakobe 1 kusiya ku5 from the Amplified. sisuka kungcazelo ye-Amplified. It says, if any of you is deficient in wisdom, Uyatsho ukuthi uma ungela ukukhalipha okugcweleyo, let him ask of the giving God, umuntu lo akacele kuNkulunkulu ophayo, in brackets, who gives kuzigombolozi uthi to onikayo, everyone liberally onikeza wonke umuntu and ngokugcweleyo, ungrudgingly, engela yena ukuthandabuza, without reproaching engela yena or ukubambelela fault finding, kumbe engadingi insolo, and it'll be given to him. njalo uzaphiwa. Hallelujah. Amen. James tells us UJakobe yena the uyasitshela wisdom we seek shall be given. ukuthi ukukhalipha lokho esikudingayo kuzaphiwa. This phrase refers to a gift given in love with no strings attached. Lo mutsho wona usitshela ngesipho esinikezwa umuntu kungela kuthandabuza kumbe ukucabangela. So wisdom is ours for the asking, Thina ukhalipha lokhu ngokwethu ukuthi thina sikucele, but ours only when we ask. kodwa kuzaba ngokwethu thina uma sizakucela. Our situations become opportunities for us to mature in our faith. Imumo yethu yena ngamathuba okuthi sikhule thina ekukholweni kwethu. Verses 2 to 4. Lokhu sikuthola kuvesi 2 kusiya Our ku4. situations become opportunities Imumo yethu iba ngamathuba for us to grow wise in the Lord. ukuthi sikhule singabahlakaniphileyo enkosini. Let's go on to my second thought. Umcijo wesibili. And point number 2 is a word about wavering, Leli libala elokukhuluma ngokuthandabuza. hesitating or doubting. Ukungathi uyasola kungazathi awula awuqedisisi. In James chapter 1, verses 6 and 7. uJakobe oqala ivesi ngo6 kusiya And again, ku7. I want to just read it from the Amplified. Sizabala sisuka kungcazelo yeAmplified. It says, only it must be in faith that he asks with no wavering. Kuphela uma elokholo lo uzacela engela khona ukuthandabuza. In brackets, no hesitating, no doubting. Kuzigombolozi ukuthi ungacabangeli ungasoli For the one who wavers, ngoba lo ongazathi undimbili brackets, hesitates or doubts, kuzigombolozi ukuthi othandabuzayo ongathi ulokusola is like the billowing surge out at sea unjengolwandle lolu lamagagazi aphakamayo that is blown hither and thither and tossed by the wind. Lokho lawa magagasi aphetshulwa ngumoya. For truly, Ngoba ngempela let not such a person imagine lo muntu engabi lokucabangela that he will receive anything ukuthi uzathola noma yini he asks for akucelayo from the Lord. kusuka enkosini. The wonderful promise in verse 5 Isithembiso esihle sisuka kuverse 5 is followed by a word of warning. Silandelwa yisixwayiso. We are to make our requests Thina kumele siyenze thina izidingo zethu in faith, ngokukholwa, nothing wavering, hayi khona hayikhona ukuthandabuza, no hesitating, no doubting. Ungabi lokucabangela, ungabi lokusola. The word faith here refers to confidence. Ibala lelo lokuthi ukhola ngulowo umuntu yena olesiqiniselo. We are to come before the Lord with confidence. Umele ubuye wena enkosini wena ulesiqiniselo. And then he's going to do what he promised in verse 5. Njalo uzayenza yena isithembiso sakhe asithembisileyo kuvesi 5. If any of you is deficient in wisdom, let him ask of the giving God. Nxa kulalowo yena ongela kukhalipha okupheleleyo akacele kuNkulunkulu lo ophayo. Who gives to everyone liberally and ungrudgingly, Onikeza wonke umuntu engela yena ukubambelela. Without reproaching or fault finding, Engela kudinga insolo kumbe ukudinga into engayisiyo and it phakathi will be komuntu lowo. Given to him. Njalo lowo muntu uzophiwa. So we are to come before him with the confidence that God is as good as his word. Kumele thina sibuye phambi kukaNkulunkulu silesiqiniselo ukuthi isithembiso sakhe uzosigcwalisa. We are to come before God with confidence in God's character. Kumele thina sibuye phambi kukaNkulunkulu silesiqiniselo sobubuntu bakhe uNkulunkulu. We are to come before God with nothing wavering. Kumele sibuye phambi kukaNkulunkulu singathandabuzi. Again, the phrase means without doubting, Singela thina ukucabanga kabili. Completely free, Thina singela and okusibambileyo. Without hesitation. Singacabangeli ezinye izinto. This presents a challenge sometimes for us. Lokhu kungaba yingqobe kithi. You see, doubt and hesitation are often our constant companions. Ngoba ukuthandabuza thina kungumngani wethu isikhathi esiningi. If we are to receive the help we need, Uma thina sizathola lolu sizo esilidingayo, then we must come to God for that help. Kumele sibuye kuNkulunkulu ngalowo And we will only usizo. Receive that help when our request is anchored in genuine trust and confidence. Sizathola lolo sizo uma thina siqinisekile phambi kukaNkulunkulu. And I add here, in God's character, purpose, and promises. Phakathi kwesimo sikaNkulunkulu esilenjongo lesithembiso. See, many times we doubt God will give us what we need. Isikhathi esiningi thina uNkulunkulu singathi asiyathandabuza ukuthi uzasinikeza na lokho asikucelayo. And even make excuses for our doubt and hesitation. Njalo siyadinga thina izizathu zokuthi indaba thina sithandabuza ukuthi uzasinika. Silly things like we are unworthy of God's help, Into ezinjengokuthi thina hayi asifanelanga uzuza usizo or the lukaNkulunkulu. Problem is not worthy of God's attention. Kumbe hayi inkinga yami le ayidingi ukuthi uNkulunkulu Many ayikhangelisise. more question why would God allow the problems to come? Abanye siyazibuza ukuthi kanti yena vele uNkulunkulu kuvumeleni lokhu ukuthi Or kungihlasele. why doesn't He just take them away? Kumbe indaba yena vele engakususi Or why doesn't He khatshana. get them out of the situation? Kumbe indaba vele engangisusi phakathi kwalowo mumo. May I just say at this point, Uza kutsho ngalesi sigaba each of these responses lezo mpendulo simply display a lack of faith in God, zitshengisela wena ungabi lothemba His kuNkulunkulu, word, lelizwi His lakhe promises, lesithembiso His zakhe purpose, njalo lenjongo His yakhe power. lamandla akhe. Remember, Khumbula when we waver uma wena or umbaxambili doubt, kumbe wena ungathi we're like a uyathandabuza wave of the sea driven by the wind and tossed all about. Unjengegagasi lamanzi lona eliphetshulwa ngumoya. Doubt severs our anchor. Ukuthandabuza lokhu khona kungathi kuyanyikinyikisa isisekelo sethu. Doubt in God's character, Ukuthandabuza ubuntu promises, bukaNkulunkulu lesithembiso the purpose, lenjongo and the power lamandla undermines our faith khona kuyayehlisa thina ukholo lwethu and leaves us at the mercy of the storm we face. Kube sekusitshiya thina sikhangelane lenkinga lezi sisodwa. Doubt causes us to be whipped back and forth Ukuthandabuza lokhu khona kusenza thina siphetshulwe ngapha langapha between faith in God phakathi kokukholelwa kuNkulunkulu and unbelief lokungakholwa in His abilities. lalokhu yena angakwenza. We'll never acquire or get the wisdom we need Asisoze siluthole lokhu ukukhalipha lokhu asisoze as long siluthole. As we doubt His ability to help us. Uma thina sithandabuza ukuthi uzosisiza na. Let me remind you, Usesikhumbuza njalo but without faith, uma it ungelakhona is impossible to please ngeza kuyithokozise and be satisfactory to Him. Kumbe wena usuthiseke kuye. For whoever would come near to God Noma ngubani ozabuya duzane lenkosi must necessarily believe that God exists kumele yena ekhole ukuthi uNkulunkulu yena and that uyaphila He is the rewarder njalo yena ungulo ophayo of those who earnestly and diligently seek Him out. Ophayo laba abamdingayo ngenhliziyo yabo yonke. Hebrews 11:6. So now, Khathesi Faith opens the door ukholo lona liyavula of amasango heaven and makes it possible for the Lord to pour out his wisdom into our lives in abundance. Liyavula wona amasango asezulwini ukuthi sibe lalokhu kukhalipha okuphuphumeyo empilweni zethu. On the other hand, doubt slams the door shut and prevents us from receiving anything from the Lord. Kodwa ukuthandabuza khona kuyawavala lawa masango sibe sesiswela lokhu esikucelayo kusuka kuNkulunkulu. Question. Umbuzo. Do you need help? Uyaludinga na? Do you need wisdom? Uyadinga na Do you ukukhalipha? need guidance in what you face? Uyadinga na ukuholwa kulokhu okubhekane lakho? Your help comes only through faith and confidence in Him and His Word. Usizo lwakho luzasuka kuwo kukholweni kwakho lesiqiniselo lakho kulizwi likaNkulunkulu. Let's look at my third point. Asikhangeleni okwesithathu. Number three, a Okwesithathu. Word about wandering Ibala lokuba lalowu ingqondo engahlalisekanga or being double minded. kumbe ukuba lengqondo embaxambili. In James chapter 1, verse 8, UJacob wokuqala ivesi and ngu-8. the Amplified I-amplified says, yona. "For being as he is, Njengoba yena enguye a man of two minds, uba ngumuntu olengqondo ezimbili hesitating, yena ongaqedisisiyo dubious, yena engela kuhlaliseka irresolute, engahlaliseki he is unstable yena umuntu lowo kasiwomuntu and othembekileyo unreliable akathembekelanga and lowo muntu. uncertain about everything Njalo kakaqedisisi yonke into he thinks yonke into ayicabangayo feels, ayizwayo or decides." kumbe yona ayicabangayo. So now this verse is a warning Leyo vesi yona iyisixwayiso to those who live their lives without faith in God. Kulabo bona abaphila impilo zabo bengela kukholelwa kuNkulunkulu. The phrase "two minds" Leyo imutsho lowo okhuluma or ngengqondo double embaxambili minded in other versions kumbe ingcazelo zikhuluma ngokuba mbaxambili means divided in interests. Yikuthi wena ube phakathi laphakathi kwalokho okudingayo. It refers to a person who tries to walk with one eye on God and the other eye on the world. Kukhuluma ngomuntu lowo ongazathi ungumandawo lapho elinye ilihlo likuNkulunkulu elinye ilihlo lisemhlabeni. This kind of person knows a little about God, Lowo muntu uyakwazi kancane ngoNkulunkulu His love, ngothando lwakhe His grace, ngomusa wakhe His power, lamandla akhe and His word. Lelizwi lakhe. But he lacks the faith to trust Him. Kodwa yena akala ukukholwa ukuthi emthembe uNkulunkulu. This kind of person looks to God with one eye, Lowo muntu ukhangela uNkulunkulu ngelihlo elinye but he looks to the world with the other. Kodwa elinye ilihlo lona liyabe libheke emhlabeni. This kind of person tries to serve two gods, Lowo muntu ufuna ukuthi ekhonze onkulunkulu ababili. A condition that Jesus described as impossible. Lowo mumo uNkulunkulu ukhangela njengomumo owona ongaphelelisiwe. Matthew 6:24. UMateyu 6 ivesi ngu-24. No one can serve two masters, Akula muntu ozakhonza onkulunkulu for ababili either he will hate the one and love the other, ngoba uzathanda omunye yena ezonda omunye or he will stand by and be devoted to the one uzamela omunye and despise and be against the other. Kumbe sole kumbe ebe ngulwana ongamelana You cannot serve ngalomunye. God and mammon. Awungezake wena ukhonza uNkulunkulu le mali. Deceitful riches, money, possessions, or whatever is trusted in. Lokhu wena okuthembayo kuyimali yinotho. So we see the double minded person Lowo muntu ombaxambili is in fact trying to serve two gods. Ngulowo ofuna ukukhonza onkulunkulu ababili. The double minded person is probably someone who is not saved. Lowo muntu kungabe ngumuntu ongasindiswanga. Consider James 4:8. Cabanga wena uJakobe 4 ivesi ngu-8. Draw near to God, Zisondeze wena and kuNkulunkulu he will draw near to you. yena la uzazisondeza kuwe. Cleanse your hands, Geza izandla zakho you sinners, lina zoni and purify your hearts, your hearts, Ligeze inhliziyo zenu you double minded. lina elimbaxambili. In this verse, James calls the double minded person Lapho uJakobe uthi umuntu lo ombaxambili a sinner. Yisoni. The word "sinner" is always and only used of lost people. Leli bala lokuthi isoni sikhuluma ngalabo abantu abangasindiswanga. James is drawing a sharp distinction between those who know the Lord and those who don't. Lapho uJakobe usitshengisa abantu abangamaziyo uNkulunkulu lalabo abamaziyo. Those who know God grow in their faith in Him. Laba abamaziyo uNkulunkulu bakhula kukholo lwabo kuye. Their problems develop their faith. Inkinga zabo zona zikhulisa ukholo lwabo. Their problems drive them closer to to God Inkinga zabo zona zibasondeza duzane lenkosi as they seek His help and wisdom. Lapha bona abadinga khona usizo lwakhe lokukhalipha kwakhe. Those who do not know God do not seek Him. Laba abangamaziyo uNkulunkulu abamdingi uNkulunkulu. They will try to solve their problems, Inkinga zabo bona bazafuna ukuthi khona bona kube yibo and abazilungisayo weather their storms on their own bemelane bona lemumo yomkhathi without considering or caring about God or His will. Bengacabangi ngoNkulunkulu kumbe lentando yakhe. As a result of their unbelief, Ngalokhu kungakholwa kwabo, the double minded person laba abantu abambaxambili is declared unstable in all his ways. Kuthiwa indlela zabo zonke zona So azihlelekanga. the word unstable Lelo bala means unrestrained or disorderly. Kukhuluma ngalokho okungahlelekanga ngokuphelelisa. They live their lives by their own counsel Baziphilela bona impilo yabo and they ngemicabango do yabo as they please. Besenza umathanda. Their lives prove their lack of saving, growing faith in God. Impilo zabo ziyatshengisa ukuthi abala kukhula ngokukholwa kwabo kuNkulunkulu. So this verse is a challenge for us to examine our lives Leyo vesi yona iyingqobe ukuthi sihlole impilo zethu by considering how we handle the situations we face. Sicabanga ngendlela thina esibhekana ngayo imumo esiyabe sikhangelane When we layo. seek the Lord and His wisdom, Uma thina sidinga inkosi lokukhalipha kwakhe, it's going to provide proof of our relationship with Him. Kuzatshengisela thina ubudlelwane bethu laye. When we use our situations as a means of growth and spiritual maturity, Uma thina sisebenzisa imimo yethu njengokukhula ngokukamoya, we prove we belong to the Lord. Siyatshengisela ukuthi thina singabakaNkulunkulu. When we never seek God and His help, Uma thina singamdingi uNkulunkulu losizo and when we lwakhe, live by our own rules, siziphilela thina ngokuthanda kwethu, we prove we don't know Him. Siyatshengisela ukuthi uNkulunkulu asimazi. So when our lives Uma impilo zethu are out of control and there's no evidence of faith, sezitshengisela ukuthi akula khona ukholo, that faith reaching up to God lolo kholo luphakama lisiya kuNkulunkulu, lets us know we need to come to Jesus for salvation. Kasibekwazi ukuthi sokumele sibuyele kuJesu Kristu ukuthi sisindiswe. However, when we seek God for His wisdom, Kodwa uma thina sidinga uNkulunkulu ngokukhalipha kwakhe, life begins to make sense. Impilo yona iyaqalisa ukuthi izwisiseke. We often receive the help we need Siyathola thina usizo lwethu to weather the storms of life. Ukuthi thina simelane thina ngemumo yempilo And zethu. we have both help and a helper when the trials come. Siyathola thina usizo lalo umsizi uma inkinga zona zibhekana lathi. So, is it possible Kungaba liqiniso na for true believers to become double minded? Ukuthi laba abakholwa labo bebe mbaxambili? I would say for a time, yes, Uza kuthi ye ngokwesikhatshana, but never as a way of life. Kodwa kungabi yindlela abaphila ngayo. You see, we all struggle with faith from time to time. Ngoba thina sonke sibhekane lokuthwala nzima The ngokholo Lord lwethu. always chastens His children and calls them back to the path of faith. UNkulunkulu yena uhlale ekhuza abantwana bakhe ebabise endleleni yokholo. So, yes, it's for a time, Yebo ye but ngokwesikhatshana, not permanently. Kodwa sonto ekumele ihlale empilweni yakho. So, let me ask, Uzabuza, what does your life say about you? Impilo yakho yena ithini ngawe? Are you wondering about your trials? Wena ngulowo ocabangayo ngenkinga zakho, Or are you wondering in your trials? Kumbe wena ulokhu ubhodabhoda kunkinga zakho? With one eye on the world Elihlo lilinye and the other lisenkosini, on God. Elinye libhekane loNkulunkulu. Having said all of that, Sesikhulumile konke lokhu, let's conclude. Asiphetheni. Maybe a little story. Okuyindatshana. Once upon a time, Kwakukhona an angel appeared at a Bible college faculty meeting kule ngilosi yona eyazivezayo kwenye ikolishi yeBible college, and he tells the dean watshela lowo owayengumphathintambo that in return for his unselfish and exemplary behavior, ngalokhu ngesiphatho sakhe sempilo yakhe lobuntu bakhe, the Lord will reward him with his choice of uNkulunkulu yena uzamnikeza imbadalo lokhetho infinite wealth, ngenotho engapheliyo, wisdom, ukukhalipha, or beauty. Kumbe ubuhle. Without hesitating, Engazange vele ke cabangisise. The dean selects infinite wisdom. Lowo umphathintambo wacela ukukhalipha okungapheliyo. "Done," says the angel. Ingilosi yathi sokwenzakele. And he disappears in a cloud of smoke and a bolt of lightning. Wanyamalala yena phakathi kombane. Now all heads turn toward the dean, Amakhanda onke wona abhekana nalowo who mphathintambo. sits surrounded Wahlala yena by a egonjolozelwe faint halo of light. yena esele kukhazimula okungakhanyisisiyo. After a little while, Ngemva kwesikhatshana, one of his colleagues whispers, abanye bakhe omunye wakhe wanyenyeza wathi, "Say something." "Khuluma phela olunye ulutho." The dean looks at them and says, Lowo mphathintambo wabakhangela "I wathi, should have taken the money." wathi, "Luba ndithethe imali." I believe we can identify with this Uyakholwa ukuthi thina singaba lokunanzelela lokho because the kind of wisdom ngoba ukukhalipha lokhu that I've been talking about today esikhulume ngakho namuhla seems elusive. Kungathi yilokho And it okungabambekiyo. seems so because we don't want to become wise, Kungendlela yona le kukhangeleka ngendlela yona le ngoba thina sifuna particularly ukuthi sibe in our ngabantu abakhaliphileyo nxa sibhekane lempilo We zethu. would rather be delivered from them instead. Thina singafuna ukuthi sisuswe phakathi kwazo. Yet God's word to Kodwa his people ilizwi likaNkulunkulu ebantwini bakhe and to us in particular kithi ikakhulu is for us to trust him yikuthi thina simethembe even when life does not make sense. noma yona impilo yona ingakhangele ukuthi iyenza ilengqondo yini. When we hurt, Uma the sisebuhlungwini, path to helps lies not in being liberated from that problem, usizo lona ayisikho ukuthi wena ukhitshwe kuleyo nkinga, but rather learning to trust the Lord in the problem. Kodwa wena kumele ufunde ukuthemba uNkulunkulu phakathi kwaleyo nkinga. So let me ask you, Usezasibuza, when we get wisdom, uma thina sesilokukhalipha, what will we have? Sizabalani? We'll have understanding, Sizaba lokuzwisisa, assurance, lokuqiniseka, fortitude, lokugombolozelwa, and experience. Lokufunda We will have the understanding Sizaba lokuzwisisa that the Lord is using all the times of life, ukuthi uNkulunkulu usebenzisa konke lokho esikhangelane even the lakho, hard times, noma lezikhathi lezi ezinzima, to make us more like Him. Ukuthi sibe njengaye. We will have the assurance Sizaba lokuqiniseka in the midst of our ukuthi struggles phakathi kwenkinga zethu that everything will turn out right yonke into izolunga, or all right. yonke into izolunga Anyway. Noma kanjani. We'll have the fortitude Sizaba thina lokuvalelwa necessary to walk with the Lord lokho sikudinga ukuthi sihambe lenkosi even when the way is dark and the load is heavy. Noma indlela yona imnyama umthwalo usinda. And lastly, we Okokugcina, will have the experience learned in our trials sizaba lesifundo esiyabe sizifunde phakathi kwenkinga zethu that can help us okuzasisiza be a blessing to others who find themselves walking in the same path we have walked. Ukuthi thina sibe yisibusiso kulaba abantu abazadlula kulokhu thina esesidlule kikho. Someone once said, Kulomunye umuntu wakwathi, "A wise man learns by the experience of others. Lo muntu ofundileyo ufunda ngalokho sokudlulwe ngabanye. An ordinary man learns by his own experience. Umuntu nje yena uzafunda ngalokhu yena asedlule kikho. A fool learns by nobody's experience." Isiphukuphuku sona asifundi ngolutho lomunye umuntu. Who are you? Wena ungubani? Do you need wisdom to face what you are facing? Uyadinga na ukukhalipha ukuthi ukhangelane lalokho Then come to okukubhekileyo? the Father and he will dispense wisdom in a great measure, liberally. Woza kubaba yena uzakunika ukukhalipha okupheleleyo okugcweleyo. Do you need to come to Jesus for salvation? Uyadinga na ukuthi ubuye kuJesu ukuthi usindiswe? Are you trying to do it by yourself? Kumbe wena ufuna ukuziyenzela wedwa? This morning, let me tell you, you can't. Namhla ekuseni ufuna ukusixwayisa ukuthi You angeke. need help. Udinga And the only usizo. place that help will be found Indawo lapho ozaluthola khona lolo sizo is in a personal relationship with Jesus. yikuthi ube lobudlelwane loJesu Kristu. Finally, Okokugcina, it's okay to ask for help. Kulungile ukudinga ukucela usizo. I trust this morning Uyathemba namhla that ekuseni there's just been something in there that has challenged you, ukuthi uzathola lawo okuza kunika that ingqobe, there's been some understanding, ukuthi kube lokuzwisisa, that it's clear to you, ukuthi sokucacile kuwe. that you've got to come to the Lord Kodwa kufuze wena ubuye and you've got enkosini. to ask for wisdom. Kumele wena ulucele lokhu That's when kukhalipha. He gives it liberally. Yikho lapha yena eza kunika That's khona when he pours it engathandabuzi. out. Uyena uza That's kuthelela. when Yikho lapho you can handle the situation that you find yourself in. uzakwanisa wena ukubhekana lenkinga lezo So when the ezikukhangeleyo. bottom falls out, Uma yona when the impilo singathi problems are there, the sikukhalele, difficulties are inkinga there, zikhonapho, when all manner of things are happening round about you, noma yini okwenzakalayo empilweni yakho, stand still mana mpo for a moment and look to the Lord. Okwesikhatshana ubhekane lenkosi. Ask God for help. Cela uNkulunkulu It's ukuthi okay, you akusize. can do that. Kulungile, In ungakwenza. fact, you should do that. Kumele ukwenze. So let us pray this morning. Sizathandaza. Father, in the mighty name of Jesus, I thank you today that, Lord, it's clear in your word that we can come and ask for help. And when we do, Lord, you give us understanding, you give us, Lord, the ability to, Lord, come through the situation we find ourselves in. And so, Lord, this morning, I'm asking you, as your children, Lord, look to you as they come and they ask, Father, show yourself strong on their behalf. Reach out to them, Lord. Strengthen them. Bless them. Undertake for them. And Lord, I thank you that, Lord, our help comes from you. And today, Lord, that's clear in the mighty name of Jesus. Amen. Amen. God bless you. UNkulunkulu And we alibusise. trust that this is going to be a great week that Silethemba you ukuthi face. iviki le izaba iviki enhle In Jesus' name. egameni likaJesu. Amen. Amen.